NTV zuɣu ni station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa ka a gbubi ŋɔ maa ka n zaandi kpe ka niŋda marahabi ka na zuŋɔ dabisili ŋɔ program ŋɔ ni dini n-nyɛ asafihili saha program ŋɔ zuɣu asafihili sinii nima ni din kam kɔɣiri ka bihiri movie industry maa puuni Naawuni gaafara program ŋɔ zuɣu ka di paara na ka a diri anfaani zaɣ titali ni zani kpe ka puhi ka paɣi binshɛɣu din gbaai ŋmani pirigu, Nanuŋ, Dagbaŋ, Zabaɣigu, Ghana ti tabili West Africa zaasa. Luɣili kam zaasa ka a be ka yuunda puhiri suŋ nyɛla din chani a sani ka ti gbaari alikauli. Ti daa pun gbaai lala alikauli maa Naawuni gaafara ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Lala alikauli maa ti nyɛla ban yɛn pali li. Course daa kanna zaŋ jɛndi program maa polo ni di ŋmanila ti niŋdi li minti pihita maa kɔŋko di bi chaŋ. So this time around program maa pumpɔŋɔ awa yiŋga ka ti pay n-niŋdi li so asafihili saha ti ni pa ʒiya saha shɛli ŋɔ awa yiŋga m-pay n-nyɛ li. Di yi ti niŋ ka siniinima yɛltɔɣa beni ti ni pirigi li buyi n-zaŋ minti pihita di siniinima maa yɛltɔɣa ka zaŋ minti pihita din gubi a mi niŋ asafihili. Di zuɣu pumpɔŋɔ ŋuna yaa maa pa kpaŋsiya yaa di zuɣu ti na ku teeri sokama zaasa ni NTV ti nyɛla ban be Lamashɛɣu Badaansi ni Radio Justice daguli kam zaasa ka a yɛn mali Naawuni gaafara vumbirina ka ti mina pɔha yooi taba ti nyɛla ban yɛn kɔhi li ti dunia zaasa naŋgban yiŋga. Ka anfaani yina ka a gba di a, di zuɣu kamina ka ti mina bɔhi yo taba. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti niŋ ka tari sinii tulli yaa nyɛla din yina ka ti yɛn zaŋ li tin ya. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ a din tooi niŋ ka a pun wum lala sinii maa yɛtɔɣa, di mi nyɛla a na bi wum, tɔ nyin tim ma tibili ka wum ya. Sinii palli yina ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ka bɛ pii yuli boli li Ninsal Sangarili. Gbaam viɛnyɛliŋga, Ninsal Sangarili. Lala sinii maa m pun yɛn yɛli din tooi niŋ ka nyin pun wum di yɛtɔɣa. A yi wum di yɛtɔɣa ka na bi piigi. Din kam be sinii maa puuni ni anfaani kam din be sinii maa puuni ka di tu ni a baŋ ka chaŋ ti dali zuŋɔ dabisili ŋɔ asafeeli saha zuɣu, di zaasa nyɛla din yɛn paagi na. Nyɛ ti ni na kuli ʒiya saha shɛli ŋɔ, lala sinii maa n-na kuli nyɛli yaa n-niŋ ka tari pam ka waɣira bibayi nyɛ ban kpɛna ka m mini ba pɔha yɛn yooi taba. Tuuli, ti mali Vice President n-zaŋ ti Nodra Film, ŋuni n-nyɛ Mister Saeed, o nyɛla ninvuɣ so ŋun beni nti pahi m ma Rahi, o gba zaasa Tinto Production. M bala ŋɔ maa bani n-zaŋ kpalanzuya gbuni Nasara Production ka lala sinii ŋɔ maa yirina. Di zuɣu n ku lahi niŋ gbaliŋ ni chaŋ ka m mini waɣiri maa bɔhi ti yooi taba ka ti nya nya anfaani shɛli din be zuɣu dabisili ŋɔ ka ti yɛn ti yi marahabi. Nabdi nanim bala di ŋmani ti mini waɣirili maa n-ʒiya maa di yi nyɛ sambani ni ŋuna ooyi di yi nyɛ sambani waɣiri maa vuri yaɣiya ka na niŋ o marahabi ka o na be slow maa. Vice wula ka di kara. Ai, shee suɣu. Ok, Vice, ti lihimi ninsali sangarili. Lala sinii ŋɔ maa, dini n-na nyɛ tuuli sinii palli din na kuli be system maa puuni. Chɛ ka ti kana a sani first. Lala sinii ŋɔ maa, salinli maa wula ka di salim tab? Ok, a yuli lala sinii maa, di nyɛla sinii shɛli din wuhiri ninsalinima hankali bee din yɛn pahi ninsalinima hankali m-pa shɛli shɛba be lala hala maa ni. A yuli di nyɛla din yɛn ti a advice shɛli di puuni domi a lihi di puuni di wuhirila biɛhigu puuni a yi beni ka so kana ti yɛli a yɛltɔɣali nyin vihimi li pɔi ka naan baŋ a ni yɛn kpe di puuni shɛm amaa a yi bi vihi li ka kpe di puuni yiriŋ di nyaaŋa a ti niŋdila a yɛn n-tɛha ti salinima maa ni ku tamli shɛli zuɣu m-bala. Di ti niŋ pɔi ka a yɛn niŋ binshɛɣu tɛha maa n-nya nya ni tɛha yɛtɔɣa bee bɛ ni yɛli ma yɛtɔɣa shɛli maa zaɣ viɛlli m-bala ka n yi niŋ ŋɔ wula nti yɛn nyɛ li bahigu ka naan baŋ a ni yɛn kpe di puuni shɛm. Di bi tu ni a kpe di puuni yiriŋ at the end ka a ti niŋ a yɛn. Viɛnyɛliŋga zaa m-bala. A nya ŋun ʒiya ŋɔ sinii maa puuni zaa din sani ka a zaya sinii maa ni. A lihi sinii maa puuni n tiɛha m malila paɣaba ata paɣaba ayi n na nyɛ ba tuuli maa so n mini ba ni laa paɣaba ayi maa ni biɛni ka di ŋmanila kamani ti paala saha shɛli ka nintuɣibo ni jilima lan ka m mini lala paɣaba maa sunsuuni ka n lihili kamani di tu ni n bo so pahina m pa shɛli yi bo lala nira maa pahina ŋun ni kana ti mali biɛhigu maa zali ka o gba zaa paɣisi o ni be hali shɛli ni maa to ni chaŋ ti zaŋ ninvuɣu so n pahina ata maa ni ka ti nya ŋun yɛn kpɛna mi ni o tooi saɣim n dundɔŋ maa ni gba di pala ŋun kpɛmina ni o ti mali ŋun kana ni o ti yihi ban bala maa ka kpalim bi bɔri ni di n kahigi di zaa ti shee a lihirila filim maa ka baŋ din nyɛ shɛm n-ti o ni kpɛna di puuni n-ti duɣi dundɔŋ maa duɣiri shɛli maa shee a dala kasɛt maa n yuli ka naan baŋ binshɛɣu din be di puuni. Ok marayi for the first time for the first time ka ka acting movie ka di yiɣisi yiɣi ŋɔ zali because bɛ ni bi mi a hali shɛli ka a be di puuni yaɣa bɔha maa tiŋ maa na ku yɛli ti yaɣa bɔha maa tiŋ maa. Ti yi kana Basit nim studio ka i niŋdi la. N tiɛha n tiɛha a lihiri Dagbanli sinii nima ka mi ninvuɣu shɛba ban actiri tiŋ maŋ role nima a yi laɣim ba n marahi ni play role shɛli o tiŋ maŋ gari a yi laɣim ŋun kam niŋdi tiŋ maŋ n laɣim ba zaɣ yinga to ŋun dini maa gari bi zuɣu bula ka a daa tooi niŋ play lala role maa very unfamiliar ti bi miya ni lala bini maa ka a ti tooi ku niŋ tiŋ maŋ maa n yiɣisi ya ŋɔ zali bula ka a tooi niŋ n blend li. To n paɣaya pam ni a bahigu maa yɛlimaŋli n tiɛha maa mi wula ka bi yɛri maa ni like laa ni daa play part shɛli din niŋ ma mi kamani din niŋ ma mi ka yim ka buyi a gba haya boo ma tin kpalim ʒiya zaamani shɛli ŋɔ betrayal n galisi nyaa yim zooi nyɛ ni di lihiri so di ninvuɣu maŋli ka dihi so tabili la to ŋuni n ti kura Ninvuɣ so nyin ni di ti yɛda ni ŋuni n-nyɛ a sim la, to ŋun mi nti kur a. Amaa o ni kana ti yɛr a maa, a bɔh o o ni yɛli ma shɛm ka ka a ti yɛr a maa. To o ni bi bɔri ma shɛm, lala ka o bi bɔr a gba zaa. So di Naawuni ku namdila lala nir gba ka o ku be biɛhigu ka nyɛ ninvuɣ biɛɣu. Di zuɣu o mi baŋbu to pam, yi ku tooi zari one day ni yi baŋ o. Shee Naawuni ti ku yɛli ya ni dabisili ŋɔ zaɣila dabisili m-bala. ka yi gbaagi o. Lala movie ŋɔ maa ŋun director li? Director Majiro. Okay. So chɛ a ti yuli cast. Lala sinii ŋɔ maa a be di puuni, Vice m-bɔŋɔ be di puuni, Hamna be di puuni, other lady maa Hidaya. Bɔyi chɛ ka yi daa settle on lala particular actors maa, actors zooya. Bɔyi daa kpe hankali ni ka yi ti pii lala actors maa? Well, a lihi a lihi din daa chɛ ka ti change cast maa mostly a yi ti movies pam di ŋmanila kaman ti goyirila on one channel most of characters maa ti tooi repeat ba a get that way so actually that particular story is from m ma right so o ni daa yɛli ka ti ʒini okay ti ni yɛn niŋdi shɛm so that ka cast maa gba zaa ti tooi change li a bit because di bi diri niriba pam so we sat and look ka yɛli ni okay di tu ni ti twist story maa ka nyɛ nya like ninvuɣu shɛba ban ni tooi play lala role maa ka di chaŋ viɛnyɛla zaŋ ti so ka o daa suggest ninvuɣu shɛba although ka ninvuɣu yino ka ti daa ka bi kubu ka ti daa boli yuya pam so ka lee n jahi jahi n ti yɛli ni okay chaɣ ti na yusi lala nim ŋɔ maa n nyɛ nya story maa ni yɛn chaŋ shɛm and actually ti ni zaŋ ba niŋ ti bi regret it because they've played it very well. Din chɛ ka n bɔhi lala question maa nyɛla man maŋmaŋ ni lihi sinii maa di ŋmanila yi lihila acting industry maa puuni ban mi fitina viɛnyɛliŋga di gba yi kuli yɛba because champion maa maŋmaŋ n-ʒiya ŋɔ fitina sinii ni ŋɔ story ni be shɛm maa a yi mali a story nyini mi story maa ni chani shɛm nyini mi din bo a ni bɔri ni di niŋ shɛm so pirila a mi story maa a ni bɔri ni di chaŋ viɛnyɛla maa pirila a mini niriba maa ni pun interactiri maa a mila ninvuɣ so ŋun ni tooi niŋli viɛnyɛla so actually o ni daa yɛli ma o maŋmaŋ ni daa suggest shɛm maa ka ti yuli li shɛm maa then it it really worked for us wow. So we were trying to see like a different dynamic altogether and ti mi ni daa lihiri li maa especially lady maa yuli maa zaba bili maa Hamna Hamna I get labo ti daa zaŋ mi kana scene maa ni ni o ti play role shɛli and actually ti na bɔri ni o gooi li shɛm laa ka o daa niŋ maa a lihi o zilli bi lɛbigiri with Dagbanli maa so we wanted to see if a yi mali paɣa maybe Dagbana ka so gba zaa pa Dagbana how would they relate dundɔŋ puuni I get labo so and actually when we brought her in they were relating all together until ka so ti kana nti n kpe bɛ sunsuuni. Di wuhiri ni kaman a yi mali Dagbana ni ninvuɣ so ŋun pa Dagbana, bɛ zaa ni tooi be dundɔŋ puuni ka yɛtɔɣ shɛli kani, if only a yi baŋ biɛhigu. So let's look at yɛlimuɣisira din daa be location maa zaŋ jɛndi kpɛrikpɛritiba maa shee. Sini maa puuni ti nya ka bɛ zaa kpaŋ bɛ maŋ pam especially bɛ yee bɛ ni yihiri bɛ yee na bɛ suhuri yi ti yiɣisi. Wula ka yi daa tooi niŋ n control lala bini maa? Di daa nahinya location in terms of so kukoli daa faya wumsim daa nyaŋ so ka di na ʒiya ni yi postpone li wula n daa nyɛ wahala location? Well actually story maa ti ni daa yɛn ŋmaai film maa location maa ni wahala daa beni pam n di bi bɔri ni n viigi ashili maa zaa ta ba ŋun kpahindi ka nyɛ ma lala shili maa ni o ni baŋ ni kaman fitina daa beni because n tiɛha lala particular location maa ti ni daa be n daa ka alaafee Alaafee daa dii bi saɣim viɛnyɛla but I was able to manage with it and a yi lihira point shɛŋa daa beni ka tahigu beni ka nyɛri beni mistakenly n daa ti ŋme Paɣaba maa ni daa yɛn ŋmɛmi mistakenly ka zaŋ ŋmɛ ka di gbaai so and a daa lihi lala niri maa gba mark daa dɔnila lala niri maa. A get la bro? Di zaa nyɛla difficulties location maa and mostly location maa ti ni daa be nimaani maa ti daa use la soyili n ŋmaari so ka ti paai point shɛli ka di ŋmanila kaman yili maa nim nyɛ yɛn noli ti mi because bɛ daa share-irila boundaries with yili shɛli ka di ŋmanila kaman ti ye maa disturbiri ba mi. A get la bro? Ɛhɛ so we have to find another alternative altogether. Ɛhɛ so di zaa nyɛla difficulties location maa ni. M marahi lihimi camera lala sinii ŋɔ maa di nyɛla sinii shɛli din tiri paɣaba hankali. M bɔri ni a lihi camera paɣa kam ŋun yuundi ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ a ni mali saɣisigu shɛli ni a zaŋ ti paɣa kam ŋun yuundi ti ni ʒiya ŋɔ zaŋ jɛndi lala sinii maa puuni. To ninsal sangarili n tiɛha taitil maa konko di wuhurila filim maa ni chɛni shɛm ninsal sangarili lala wɛd maa miinimi ti kamani a ku tooi nyɛ o ŋɔ ka baŋ ni ninsal sangarili n nyɛ o Di zuɣu paɣaba ti musulim dabba tooi zooya ka bi mali ti dibaanahi dibaata ta di zuɣu di nyɛla i niraba anahi n nyɛya bee i niraba ata n nyɛya kamani ti ni nyɛ ti niraba ata shɛm maa like man ni daa n ma ni daa nyɛ shɛm ka n bɛ ba shɛm maa nyɛla wula kamani like n daa kpuɣimi kamani bi ni zaŋ ma kana ti pahi bi zuɣu maa bi zabiri ma mi nyuli di zuɣu bi ni zabiri ma nyuli maa kamani chɛndi shɛli ka ti yɛn chaŋ ka bi yɛn ni no ban ku tooi ʒiya kamani mini doo maa chaŋ ka chɛba So ka niŋ ka chɛndi maa saɣim ka n lihi kaman a nyam ni kuna ti be niriba ŋɔ shɛm ka bɛ ti be ma laa. Man mi hal kurili m-pun bala oo. Amaa doo maa bi mi ni man mali lala halli. N ni na kuna maa n ku be o mi din tu ni m be ba shɛm. Bɛ na bi mi n halli ni nyɛ shɛli. So bɛ niŋ lala maa ka n gba zaa dii yihi n halli pa ni. N jɛmdi bɛ zaa amaa ka ku be puuni n-ku ŋmari bɛ zaa sapuɣisuri. Man bi bɔri bɛ zaa so. Man ku bɔrila din yɛn chɛ ka bɛ zaa yi ka chɛ doo a ma so pun je nyintaa. Nyintaali din pun nyɛ din garitila yaa ka ti deeri li maa. Di zuɣu m bi zaɣisi ni n kuna nti chɛ ka a chaŋ ka chɛ dundɔŋ maa ti ma. So din kul nyɛla nyin gba ni ko yɛn be shɛm ka dundɔŋ maa viɛli ti a ka a beni, fine. Amaa di doli ni a kpe kana ti yɛl a zaɣila ni n ŋɔ ka niŋ o bee doo maa yɛli ma mi ni a halli nyɛla n ŋɔ ka nyɛ n ŋɔ ka nyin dii dihi li tabili. Wula ka di kana halli fiila bɔɣu ma n-di doo maa hali ka o ti yɛli ma lala? A gbaai boo? So din ku chani shɛm m-bala kaman mani yɛn kpuɣisi a noli ni ka a yɛli ma a problems bee kaman in be yili ŋɔ in face shɛm kaman bo yɛtɔɣ shɛŋa pahi di zuɣu n-zaŋ chaŋ ti yɛli di other one maa kaman zaɣila yɛli ma ni ŋ-ŋɔ daa niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ kaman like m mi ni yɛn yɛli maa a kana a chihi because a yɛtɔɣa n-shiri nyɛ li. So baa ni yɛlli m bi tuwa so ŋun ni yɛn yɛlli ti a maa di yɛn ŋmanila turi n nyɛli ɛhɛn so maa mi suhu ni ka kɔbili maa o gba ni ku wumli o suhu yɛn yiɣisimi so the only thing ni yɛn yɛli nyɛla Naawuni tim ti suɣulo ka chɛ ka ti baŋ biɛhigu because adiini n zali li di garitimi yaa di di nyɛ bi gba bi gba di bee n deei o di zuɣu di garitimi yaa ka ti gba deei li maa. Di niŋ viɛnyɛliŋga zaasa Yi dundona puuni, paɣaba ban be dundona puuni ka saha shɛli kam zaasa din nyɛ zaba la, ni saha papaaya ni yi vihi m-baŋ binshɛɣu din niŋdi maa yaa. A di ʒiya ka so kana ti n sani ti la ka a di zaŋ vaagu n-hi yɛla bi chani la, ni a maai maa maŋa ka zooi suɣulo n-vihi pam. Di baa bahindi bia yɛra yɛtɔɣa shɛŋa ka di bi tu ni a di zaŋ di zaa mali tumdi tuma. Lala sinii ŋɔ maa dini nyɛ ninsal sangarili n na ku teeri yi ti ʒiya saha shɛli ŋɔ, di nyɛla din kpe daa kpaŋ maa maŋ pam ka a kpɛhi nuu ni. Ti ni deei lala sinii maa taachi ka labina. Taachi maa di nyaaŋa ti ni labina ti bahi koli vaai ʒii maa zaŋ ta di chaŋ shɛli NTV ka a na ku bi bɔŋɔ station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam. Chinchin ni shia, o dimdimi ka pɔbisira, a ti yɛn baŋ la ka o pun ti a yɛlli. Lala ka tuubu be. A yi bi lihi a tuubu shee, ka lihirila a ni lu shɛli la, biɛɣuni a sani lahi tuuni, domin naanzuu yi be so nuu ni ka o mali li nyɛhiri a nintam, ma kumsi di neen kpaŋsimi. Doo mini o paɣaba ata, nyaɣisim n-daa kul nyɛla bɛ sunsuuni sahakam, ka di chɛ wula ka yɛla ti zaŋ dahin yini taɣi. Paɣiba la puuni yino n-daa zaŋ ba leei walibihi n-tɔri ba laɣindi taba, ka bɛ zuɣuri gbiri taba. Hal yili yidana ŋɔ ŋuna, o zuɣu biili ka zaŋ buɣisi, hal bindirigu ka bɛ yi zaŋ tim o zuɣu, din bi chɛ ka m mina zaa daa lihi sinii ŋɔ n-deei hankali ti yaai tariga, ninsal sangarili, 1 and 2. A daa yɛli tɔɣ shɛli a chaɣ di kpe o ni nya ka baŋ ni nya. Yo o ku kanna nyin kpuɣi maa nyɔɣu o ni tɔɣi ka a tu o ka yi zaa zaŋ di taba doo yi ŋuna fuɣisi ka bɛri nyɛli doo yi di ku pa yi zaa niŋla ŋ-ŋɔ maa ii so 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 ba yɛn ʒini. Yi bi zaŋ hal shɛli bɛ ma yili ŋɔ maa zuɣu ka n chaŋ ti po bia ŋɔ na nti paai m maŋ zuɣu ni o tiri ma suhudoo. Ka yi po ti nina ku ti ma suhudoo dundɔŋ ŋɔ ni, wula? Nahu vaandila tima ka nyuri dama. Wai! Ɛbɔri! To, o daa boli Ɛbɔrinim zaa ni bɛ niŋ dini. Naa vaandila Ɛbɔri nim zaa. Ni bɔ n-nyɛ Ɛbɔri? Ni dama maa shɛŋa yuli mali tima maa. Ɛbɔri yuli n-nyɛ Naawuni. Ʒiri ka o ŋma Naawuni. Di ku niŋ ka ku bahi dama doo yili maa, hankali maa di gari a dini maa. Sista Shakiba, to yɛlimi mi ni o yi ku kpɛna a sani ni ka ba ka a yɛn so n-kpɛna. Shakiba, N yɛra yɛtɔɣa ka a na yɛra. N daa ku yim na ka nya binyɛra ni doya ka bɛ yɛli ni nyini n-kpaai kpaai taba maa nyu ka chɛri sɔŋ maa. Yesu ŋɔ, a o jintali maa, Naawuni zo di naa maa zuɣu. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni, Aʒi Jumai be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni Ami ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Ninsali Sangarili, 1 and 2. Ni puhi ka paɣa pam ni a na ku che a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa. Taachi shɛli a ni nya ŋɔ maa lala sinii maa din ka bɛ pii yuli boli Ninsali Sangarili yi ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Lala sinii maa nyɛla din kpe daa ka a ni tooi chaŋ ti piigi a dini. Luɣili kam zaasa a mi ka bɛ kɔhiri sinii nima dini n-nyɛ ninsali sangarili. To pɔi m mara yi chaɣ n daa guui ka zali pɔi ka ti naan zaŋ ʒii maa zaŋ tuɣi n je ni n tam m bɔri ni m puhi ka paɣi n yanim zaasa naŋgban yiŋga amantin yiŋ ka n yɛri ŋɔ maa di bahi bahindi n yuuni nyɛla ŋun be nimaani amantin Dagbamb naa Abila puhigu suŋ nyɛla din chani a sani ti tabili dundɔŋ maa zaasa naŋgban yiŋga ni Dagbamb kam ban be amantin yiŋa amantin Dagbamb naa ti puhiya pam ka paɣi m mara yi ti nyɛ taachi maa ka nyɛ ti kuma maa ni chani shɛm bɛ ku nyihi so ti bi understand la ti na chɛli kpɛrigu yɛltɔɣa ka yuli biɛhigu puuni binshɛɣu din niŋdi sinii nim maa ni is it possible ka di ni tooi niŋ biɛhigu gba ni? Kamani ni di pun yɛli first maa di ku niŋla man ŋun ʒiya ŋɔ n lan labi niŋ ma lala nima through lala nim n chɛ ka n ti ŋmaai lala film maa lala biɛhigu maa ninsal shɛba ku bela biɛhigu ni o ku yɛn kpɛmi ni yaa ni o baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so O ni kpe a saha shɛli maa, nyin bee m-mi o ni nyɛ so hoo? Nyama yɛlimuɣisiri ni paagi ŋuni n-yɛn kuhi gara. Binshɛɣu yi nyooga ŋuni n-yɛn fiiliri li n-gara ka di nyɛla o ku doli a mi ni a ti o yɛda ka o ku a. Di zuɣu ban din yaɣiya. Di pa shɛli din mi niŋ shɛba gba bɛ ni yɛli chia din yaɣiya biɛhigu puuni. Ti ni pa ʒiya saha shɛli ŋɔ, so ku yɛn nyami ka a chana ka a yɛla ka di bɛro. Ka o di bi zaɣisi ni kaman dee nyin ku yi dunia ka chɛ dunia ti o. So din yaɣiya biɛhigu puuni, di zuɣu naan tim ti nasara. Amin. Vice, working with Nasara Production, ti tooi nyɛ ka i mini ba this time around, i mini Nasara Production tooi tumda. Ti ya ŋɔ mi production di yɛla to pam. So mini so yi ku tumda di bahigu di yi ti bi zaha di nyɔmi. Wula n-nyɛ yi relationship with Nasara Production di chani viɛnyɛla? Well, it's very perfect. Problem shɛli ka dini. N tiɛha tinim ban production, a lihi Tinto production, a yi ti ku nya ka ti mini so n collaborate n niŋdi movies. At the end, ti mini so na, so far ti mini so na bi mali gadam shɛli ka di nyɛla in terms of production problem because the issue is that it's an agreement before ka ti mini a naan tum, ti mini a yɛn ʒinimi n gbaagi oh n nya tini ni bɔri ni di chaŋ shɛm ka a gba zaa yɛli ti a gba zaa ni bɔri ni di chaŋ shɛm. At the end ka ti zaa laɣim gbaagi ni kaman ok so bee n-kpe o kpee kpaɣa ni a zalisi ni nyɛ shɛm gba ti gba zaa din ni nyɛ shɛli m-bɔŋɔ then ka tuma maa naan pili so so far ti mini so na kana gadam shɛli but a mi ni lihi ti mini nasara ti ni piligi so far everything is going on well. Wow. I daa shili nyɛla din sani ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ti ni tooi production yi ti yihi sinii na banga straight banga a shili maa nyɛla dini Eh, maa mi ni i kpe boliga tongo polo ŋɔ ka yina Ah, no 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 maa mi bɛ yɛn ni zuɣuri ayi gari zuɣu yini okay I get la eh, n tiɛha mini n ma Rahim mostly story bee ti yɛn ŋmaai ti film n mini o yɛn ʒinimi gbaagi o story maa n ŋɔ n nyɛli ka o tahi o idea na ka n tahi idea na ka ti laɣim li at the end ti idea ti niriba ayi maa idea maa bi yɛn zani nimaani ŋun yɛn direct story maa ti yɛn boli o mi na ka o gba zaa kana ti ʒini then ka o mini eh, n ma Rahi gba zaa ʒini then ka o gba zaa tohi o hankali ni nyɛ shɛli na so nimaani maa three heads n bala kamani ninvuɣu bɔbigu n ʒini n laɣim gbaai story maa a get laabu so tinim ban ni lihiri ni din yɛn chaŋ shɛli maa maybe ka ti bi nyɛla ka director maa gba zaa zaŋ o idea na bee man ni tɛhiri shɛli maa ka ŋun bɔ gba zaa tɛhiri shɛli maa ka di ni tooi maa so definitely ti laɣim ti ideas maa na a yi nyam ka story maa ka ti mali yaa so di pala kaman ti chaŋ ti kpe tongo bee ti nyɛla no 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 inshallah tinim ban dihimi tabili ni yɛltɔɣa yini ni kaman eh, Naŋgban yini ni suhudoo ni be shɛli polo, nimaani ka lɛbiginsim gba zaa be. N yurilim ni be luɣ shɛli polo, di bɔha din be ka wula, a biɛhigu yɛn chanila tooni. So tinim ban sunsuuni yurilim, suhudoo ni naŋgban yini din ka ti mali tumdi. Tinto production crew maa zaasa sunsuuni ka yurilim be bee a mini Marahi kɔŋko? Tinto production maa zaa. O bi woligi ti. Tinto production zaa yurilim be amaa yurilim shɛli din be mini Marahi sunsuuni mara din ku tooi di ku tooi be kaman crew maa dini maa ni be shɛm maa woliginsim kuli ni beni. Marahi, niriba pam di baa bahindi bipuɣinsi ban be industry maa puuni niriba pam yuundami ka bɛ ka bɔri ni bɛ ti be a ni be luɣ shɛli ŋɔ maa. Advice din sani ka a mali ni a zaŋ ti ba nira yi bɔri ni o gba ti tooi nya naba zani kamani a ni zani shɛm ŋɔ maa. N-nyɛ naba zani. Pam! Oi, n na bi nya naba zani o. So ti yɛn kali best 5 actress ka a bi yina di puuni ya ŋɔ ni mi yɛn niŋla demonstration. It's true, lala ŋɔ. Ɛhɛn, so ŋun ban bɔri ni bɛ niŋ successful acting maa puuni ka a ni zani shɛli polo maa advice din sani ka a mali ni a zaŋ ti ba. Ok to n ku puhirila n fans zaaha n ku puhirila n fans zaa ka puhiri bihi maa yɛlimaŋli n mali bi shɛba to a ni ku bɔri ni kamani dee like a gba ti ku maybe bi ti ku yɛri a gba yɛltɔɣa bee a gba zaa di acting daanfaani bee kamani maybe a gba ti ku nyɛ zaashe suŋ di puuni zani yɛlimaŋli a ni doli so n-kpɛna acting bee ŋun wuhiri a acting di tu ni a zaŋ o jilima 100% n-ti o. Kamani ni ʒiya ŋɔ Sister Sharifa bihi piri ba m ma gaa ʒiya m-bala ŋuni n-wuhiri ma acting and o na ʒini boli ma yim ka m bi saɣi. Sister Sharifa yi kuli yɛli ma mom m bɔri a mi ŋ-ŋɔ din ka n yɛn doli. M mi doli o maa ka suhiri a Naawuni yɛn gari Sister Sharifa zuɣu. Ŋuni n-wuhi ma acting, amaa n suhiri a ni a niŋ gari o. Ma paɣa kam dɔɣirila bia ni bia maa ti yiɣisina gara. Di zuɣu n suhiri a ni a niŋ gari Sista Sharifa tooni. Ŋuni n-wuhiri ma acting, amaa n suhiri a Naawuni niŋ gari ka o gba mali ma ŋmɛri nyɔɣu. Ni ku mali o ŋmɛri nyɔɣu shɛm, lala ka o mali ma ŋmɛri. Di zuɣu n suhirila lala paɣisara maa zaaha, sokam ni sokam. Rehearsals. A nya a kɔŋko rehearsibu Naawuni zuɣu perfect. Nimaani ka a yɛn mi kaman a ni ti be ŋ-ŋɔ a face ni be shɛm, a ni ti be ŋ-ŋɔ a face ni be shɛm kaman a kɔŋko rehearsibu di di bɔri public maa rehearsals bee kaman a magaʒia maa ni tiri a advice shɛli always ka a doli li. A magaʒia ni yɛl a ni a doli ŋ-ŋɔ Naawuni zuɣu ka a doli li. Amaa maa yɛn nyami ka a ti be biɛri shɛli Naawuni zuɣu ka mali respect. So n tiɛha maa ni ku mali advice shɛli tiri ban bala kamani a ni mali amada group kamani ka a chɛni ka a ku ka a bi naɣari amada group always ka a niŋ punctual to amada group rehearsals maa ka maybe at least ka a nyɛ rehearsal one n join li a mi ni yɛn join chɛ ka a magaʒia maa yɛda bɛ di puuni ka a join li so n tiɛha through laa maa gba ku ku tooi chɛrimi ka a nini yi zabiri nyuli ka a make li. Okay. Ni bɔri ni a pa yɛli ti shɛm wula ka a niŋdi manage a fame as against a ninsalisili? A nyɛla ninvuɣ so ŋun deei yuli movie industry maa puuni. Even fans bu shɛm ka maŋmaŋ nya ka niriba ku yuli a film ka bɛ suhu paligi ka bɛ yi hali tinsi na n-kana ti puhi a ni bɛ ku kana ni bɛ ti baŋ a. Yet niri yi meet a in personal a niŋla humble. A bi yuuni a bi yuuni kaman a mali yuli zuɣu ka piri niŋdi maŋmaŋ especially a ni nyɛ paɣa maa. Din chɛ ka n shɛda bɔhira maa because ti mi ka paɣaba paɣa bi tooi handiri fame o yi nya fame o tooi kpeerimi yira wula ka a nyin tooi niŋdi handiri a dini maa ka a ninsalisili na ku za di zaashee ka acting maa za di zaashee. To n paɣiya pam ni a ni bahi ma bahi shɛli maa. N tɛha sokam ni bɛ ni wumsi o shɛm. N yila nam zuliya ni na ka yi dundɔn titali ni. Di zuɣu bɛ wumsi ti mi bɔbigi ni. Kamani ka a lan lihira biɛhigu bole n-nyɛ li? A nya dunia, Naawuni m-piiri o naa. A nya zuŋɔ din nyɛ nyini maa, biɛɣuni so n-say n-nyɛ li. So a yi mi ŋɔnim zaaha, a bee n-chɛ ka kaman a din na nyɛ a saha maa ka ka a kpuɣiri ni kaman nyin kpee kani. No. So n-daa nyɛ li o. So din ti suui so zuɣu ni n-nyɛ a maa, tɛha maa so ni so gba n-say n-nyɛ li biɛɣuni. So ban dola maa, a yi gaŋdi ba bee so So yi nya ka a feelir proud of amaŋa, biɛɣu n-dii sa lan paai Naawuni zuɣu a ku tooi kpe so yɛla ni. Din ti nyɛ so maa, a ku tooi miri o. A get ya boo? Naawuni m-piiri o naa. Kaman a ni tooi doli so zuŋɔ n-jɛmdi o, biɛɣu ni ka o sa doli a jɛmda. Din ka Naawuni lahiʒibisi. Di zuɣu bihi maa, man suhiri a Naawuni tiri ba ya biɛɣu ni kaman 2021 din ti ka lahiʒibisi ka di su ti gba zuɣu ni n-tam shɛba zuɣu ni ka di nyɛla bani ka ti gba paya n-doli ka ti yuli maa ka di bi kpi. So din ku nyɛ shɛm zaa m-bala maa. M ma daa ni Naawuni m-piiri o naaya ni di zuɣu m ma bihi lɛbinima ni Naawuni m-piiri o naa ni yi zaŋ suɣili. Wai ka laa ka n yɛli sobet. But ti saha maa nyɛla din vuui kɔɣili zaa. Dabba ban dundɔna ni duɣiri ka. Sinii maa puuni a dundɔŋ maa ni duɣiri shɛm maa, hankali din sani ka a mali ni a zaŋ ti ba. Ni ku mali shɛli ni n-ti nyami ti dabba ti zaŋmi suɣilo gbubi ti paɣiba domin a yi lihiri biɛhigu puuni di zooya pam ka doo yi be dundɔŋ ni ka mali paɣ bɔbigu ka kɔŋ suɣilo ni aadalichi a yi nyami ka dundɔŋ maa duɣiri saha shɛli kam zaa amaa a yi mali suɣilo ni aadalichi paɣiba maa sunsuuni Naawuni zuɣu saha shɛli kam zaa a yi malila suhupiɛlli dundɔŋ maa ni. Doo yi beni ka di nyɛla kaman a mini zaɣila yɛn ʒinimi n-di fiila ka a yiɣisi m-pa shɛli biɛɣuni ŋumbɔŋɔ kana a sani ka a mini o di fiila ka a zaŋ ŋumbala maa fiila zaŋ yɛli ŋumbala maa di zooya pam ka di ti lɔri ba. M-pa shɛli nyɛ ni andastandiri ka yɛrili tiri ŋumbala maa shɛm maa ŋuni yɛn kpuɣi li shɛm maa diɛm bela di ko ka chɛ nyɛ ni andastandiri li shɛm. So di zooya pam a yi yɛn di a mini ŋumbɔŋɔ yɛn di fiila ka yi di fiila ka di kpalim a sani a mini ŋumbɔŋɔ yɛn di fiila ka a di fiila ka di kpalim a sani. Amaa ni yɛn zaŋ shɛli ti ti paɣaba maa gba zaa nyɛmi bɛ zaŋmi suɣilo. Di zooya pam ka paɣa yɛli ni kaman o mini doo yi ku beni ni ŋun bi suhi Naawuni ni doo maa nyɛ laɣiri, zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Ni domi ni doo maa yi ku nyɛ laɣiri zuŋɔ zuŋɔ biɛri maa yim ti ku paɣa na ti puhiri zuɣu. Zaɣ biɛɣu zaa m-bala. A mini doo yi beni ka a zaŋ doo maa jilima ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti o ka o yɛl a din niŋ o ka a bi niŋ o yɛl a kam ka a wum ti o, dabisili shɛli n-kani ka o yɛn yi a nyaaŋa n-yɛli ni o yɛn chaŋ ti bo paɣa pahi zuɣu because a gbubi mi viɛnyɛla. Dabba pam beni ka di nyɛla bɛ bɔrila paɣaba kpɛrina bɛ dundɔŋ ni bee m-bɔri paɣaba pahiri bɛ paɣaba zuɣu ka di nyɛla paɣa so ŋun be dundɔŋ maa bi gbubi o la viɛnyɛla bee o bi tiri o la o jilima ni nyɛ shɛli. Chɛ ka n sayi ti ŋɔ m ma ni yi kpɛrilan so ni yɛri ŋɔ o yuunda o teegi ni kaman ŋun ka n yɛri maa o malila paɣa ka di nyɛla paɣa maa ŋun ni be biɛhi shɛli nyɛmi paɣa maa o ni ku dɔɣi yim o bi lan maandi o maŋa o ku bela by heart ka di nyɛla ŋun ni tooi yi sambani gba nti dali nimaani ti tooi dressing viɛnyɛla m bi bɔri a ni be because m malila kamani nyɛla ninvuɣ so niriba ni kpɛra so m bi bɔri ni niriba kana ti nya ka a be by heart la din muɣisiri ma mi o duu hall maa o bi maandi li like a yɛn kpɛmina duu maa ka di ku be basaa so ka o shɛda n-yɛli ni o yɛn bola paɣa ha gba ka yi nti bo paɣa maa ka yo asiraachi ka paɣa maa ni gum laa maa ka o pa labina nti maandi o maŋa ka maandi ka ku be o viɛnyɛla ka o pirim paɣa maa ni labina ti be biɛhi shɛli ni maa ka che paɣa so o ni yɛn bo sambani ni maa a get laabu so it means paɣa yi be dundɔŋ ka gbubi o maŋ viɛnyɛla ka tiri doo maa jilima ni nyɛ shɛli like o hankali ku tooi gba ni o yi sambani ti bo paɣa na so ti paɣaba ti zaŋmi suɣulo n-gbubi ti dabba maa ka tiri ba bɛ jilima ni nyɛ shɛli. Amaa di lihi ni kaman man gbuba bee m-pa shɛli paɣ shɛba beni o gbubila o nuu ni, so o bi lihi nya o yidan maa. A get laabu? Ka so mi beni ŋun kuli bi tiri o yidan jilima, ŋun kuli bi lihi hal gba o gba ŋun tiligi o sani ka wula o bi yɛn lɛbi li. N tɛha dini n-chɛ ka dab shɛba yiri sambani ti gɔri ba, ka chɛ dab shɛba kuli beni ban kuli nyɛla bɛ ninvuɣ yoya. Di niŋ nyaɣisim ka ti mi saha maa paagi. Bani ka a mali a puhiri suŋ ni a zaŋ ti? Well, actually, ni ku yɛn puhi shɛba nyɛmi m puhiri n fans zaaha naŋgban yini ka puhiri ŋun kam yuundi ti sinii nim maa ka labina n ti puhiri n ma piri so beni n ma Fadilu o be Sunyani n ma Fadilu n kana a jina n na gaisuwa ka lan kana ti puhi Northern FM zaaha elders maa zaaha naŋgban yini n puhiri ba ti paai bahindi Northern FM president ŋuni n-nyɛ Abdullahi Abdul M puhiri o pam, o kpa o maŋ pam industry maa o ni na gbubi li ka di chani shɛm maa nti paɣiya pam dama Naawuni pahim o niŋgoli ka o ʒili ka kana ti lihi m malila mentor ni mostly di zooya pam ka yɛn yɛ mentor a lihi industry maa ni ŋuni n-yihi ma movie na puuni first ka lan lihi industry maa puuni ka o zaŋ ma niŋ role shɛli naanzu ka niriba baŋ ninvuɣ kaman ni gbubi talent shɛli bee ni mali baŋsim shɛli n sani ŋuni nyɛ Alhassan Yushau Janfu. N puhiri o pam dama Naawuni pahim o kpam dama naan chɛ ka o yɛli ti ka ti wum ka puhiri sokam zaaha n dundɔŋ ni m puhiri m ma m puhiri m biɛyanim maa zaaha ka puhiri n kɔŋko sweetheart ŋuni n-nyɛ Saada m puhiri o pam n sweetheart m-bala so ka puhiri o. Saada a polo ka m be ya ma ŋɔ advice ni ku be shɛli ka m be. Bɛ Saada ni darigi o yɛltɔɣa M mari Bani ka a gba mali a puhiri suŋ ni a zaŋ ti. Ok to n tiɛha n puhiri oi hmm, ku tooi puhiri n bi mi ni yɛn puhi so ka chɛ so n puhiri n fans zaaha ŋun kam lihiri Dagbanli movies n puhiri n puhiri so n chɛni sokam ni sokam sani n ku tooi boli sokam zaa yuli ka labina n ti puhi n ba mini n ma n puhiri Mr Adam n baaba o na ka alaafee Naawuni timo alaafee a ʒiʒeliya N sweet mom n bala maa n ma n puhiri suŋ ka naa sani a dahali barika ni ka n ti ʒiya di ʒiya shɛm ŋɔ n paɣiya ka puhiri n tizɔbili bɛ o yidan yili Anda nyɔhi ni a Jos yili n puhiri a yaa ka puhiri sokam n puhiri top ladies beauty ladies sweet sisters n puhiri sokam ka puhiri n bihi Ramatu Nana Radia Sidika n puhiri sokam ni sokam. N director, director one, Majid, m puhira a kpaŋmaŋ m-bɔŋɔ, a bɔɣu m-bɔŋɔ ka n wuhira ka puhiri Labzɔro, m puhiri industry maa zaaha, m puhiri Nɔdɔafim kpamba zaa. Sweetheart, Praise ka m puhiri ŋɔ, Bra Jeli m puhira m puhiri Aji Rashida Kpabiya ni Samara, sokam ni sokam ni sokam, m puhiri sokam zaa. Nabi, o ni puhiri so maa, m be Saara. O yɛn tuɣili ti maari garigu. Ok, di niŋ yaɣisim zaasa. Eh, doo pala simli n gba puhira ya. Yes, Mr. Jelly, doo pala simli n puhiri suŋ bɔ kan gba zaasa Munafiki m mali lala. tira. Yes, kpe ka saha yɛn saɣi ti ti tin yɛli sinii shɛli yɛltɔɣa ŋɔ maa dini n-nyɛ eh, ninsal sangarili. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ti na ku teera ye a ku chaŋ eh, bini kɔhiri sinii nim luɣili kam zaasa a ni nyɛli piigi. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production bee tuu sambani maa ni m-bala ŋɔ maa ni a ni ku mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaasa. Ban be katinsi namba nim nyɛla din pa screen maa zuɣu a ni tooi boli li eh, luɣili kam zaasa ka a be bin wahu gba ni yɛn nyɛ a dini luɣ shɛli polo yaa. Kpe ka ti yɛn zani amaa pɔi ka ti naan chɛbisi ba ti ni lan zaŋ lala sinii maa taachi n-zaŋ ti a. Taachi maa din nyaaŋa eh, nyin mi ni kaman eh, this time around Asafeeni saha startirila eh, alahiri dali kam zaasa yuŋ 7 o'clock hali ni 8 eh, Naawuni gaafara alahiri dali kam zaasa 7 pm hali 8 pm ka repeat yɛn kana Tuesday 10 am hali ni 11 am din ku nyɛ shɛli n bala ŋɔ pumpɔŋɔ Asafeeni saha pa nyɛla 1 hour Sunday 7 pm to 8 pm and of course Tuesdays eh, 10 am to 11 am din ku nyɛ shɛli n bala ni puhi ka paɣi NTV zaasa nangban yinga programs manager general manager ni n ti pahi eh, executive producer Princita Sofo Hisan Mɛtina n bɔŋɔ maa yes ni producer bɔni maa maa Abdulbasit Kulchiri this time around nimmohi maa mali yaa pam zaŋ kpa program maa polo a ni pa ku nyɛ ka taɣibu kanna program maa ni with regards to time maa set up maa binshɛɣu kam zaasa maa Abdulbasit Kulchiri n nyɛ ninvuɣu so ŋun niŋdi eh, yɛla maa zaasa ka di pa chani viɛnyɛliŋga maa ti ni puhi ka buɣi pam ni crew maa zaasa nangban yinga yes some time ago m mini Abdulbasit Kulchiri ni Abɔri Maham Ti puhi daa nyɛla din yooi taba zaŋ kpa yɛltɔɣa daa luna Dagbaŋ kpɛrigu puuni. Actors pa yom taba, bɛ di yɔri taba, di daa kuli nyɛla nangban kpeeni. Mini ba puhi daa yooi taba, unfortunately ka ti daa bi tooi zaŋ li taai na. Ti chɛbisi m marayi mini Mr. Said naa ti ni zaŋ li taai ka a wum bɛ ni daa yɛli shɛm n zaasa. Di zuɣu ti ni chaŋ ti deei taachi maa. Taachi maa nyaaŋa, m mini Abdulbasit Kulchiri mini Abɔri Maham puhi ni yooi taba ka a wum bɛ ni daa mali shɛli ni bɛ zaŋ ti. Chinchin ni shia, o dimdimi ka pɔbisira, a ti yɛn baŋ la ka o pun ti a yɛlli. Lala ka tuubu be. A yi bi lihi a tuubu shee, ka lihirila a ni lu shɛli la, biɛɣuni a sani lahi tuuni, domin naanzuu yi be so nuu ni ka o mali li nyɛhiri a nintam. Ma kumsi di neen kpaŋsimi. Doo mini o paɣiba ata, nyaɣisim n-daa kul nyɛli bɛ sunsuuni sahakam, ka di chɛ wula ka yɛla ti zani dahin yini taɣi. Paɣiba la puuni yino n-daa zaŋ ba leei walibihi n-tɔri ba laɣindi taba, ka bɛ zuɣuri gbiri taba. Hal yili yidana ŋɔ ŋuna, o zuɣu biili ka zaŋ buɣisi, hal bindirigu ka bɛ yi zaŋ tim o zuɣu. Din bi chɛ ka m mina zaa daa lihi sinii ŋɔ n-deei hankali ti yaai tariga ninsal sangarili 1 and 2. Yo o ku kanna nyin kpam a nyɔɣu ŋɔ n-tɔɣi ka a ti o ka yi zaa zaŋ di taba dooyi ŋuna fuɣisi ka biɛri n-nyɛli dooyi di ku pa yi zaa niŋla ŋ-ŋɔ maa ii. So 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 bɛ yɛn ʒini. Yi bi zaŋ hali shɛli bɛ ma yili ŋɔ maa zuɣu ka n chaŋ ti po bia ŋɔ na nti paai m maŋ zuɣu ni o tiri ma suhudoo. Ki po ti nina ku ti ma suhudoo dundɔŋ ŋɔ ni wula? Naa vaandila tima ka nyuri dama. Wai! Ɛbɔre! To, o daa boli Ɛbɔrenim zaa di ni niŋ dini. Naa vaandila Ɛbɔrenim zaa. Ni boli n-nyɛ Ɛbɔre? Ni dama maa shɛŋa yuli mali tima maa. Ɛbɔre yuli n-nyɛ Naawuni. Ʒiri ka o ŋma. Naawuni. Di ku niŋ ka ku bahi dama doo yili maa. Hankali maa di gari a dini maa. Sista Shakiba, to o yɛlimi mi ni o yi ku kpɛna a sani ni ka ba ka a yɛn so n-kpɛna. Shakiba, N yɛra yɛtɔɣa ka a na yɛra. N daa ku yimna ka nya binyɛra ni doya ka bɛ yɛli ni nyini n-kpaai kpaai taba maa nyu ka chɛ di sɔŋ maa. Yesu ŋɔ, a o jintali maa, Naawuni zo di naa maa zuɣu ni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni, Aʒi Jumai be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Ninsali Sangarili 1 and 2. Another hot episode m-bɔŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ ka di yɛn paagi na. N ni yɛn yi hot episode ŋɔ maa zuŋɔ dini maa di yɛn tulimi eh tibi shɛli buɣim ni Ti bi zaŋ hita zaŋ niŋ li, ba di mi yɛn tulimi ka so yɛn yɛra, A ni nyɛ mini wɔɣira ayi shɛba ban ʒiya ŋɔ maa, di kɔŋko wuhirila zuŋɔ dabisi ŋɔ program maa din yɛn mali yaa shɛm. Naawuni gaafara di zuɣu. Luɣili kam zaasa ka a yi be, a kpee yi na bi ʒini ni yi boli ŋɔ yaa. Ŋun gbaai ŋun yɛli ŋɔ kpee ni o gba gbaami zuŋɔ dabisili ŋɔ asafihili saha on NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa. N niŋ ka tari pam ka wɔɣira bibayi kpɛna zuŋɔ dabisili ŋɔ ni mini ba ti zaŋ program maa chaŋ. Tuuli ti mali the CEO of Aboriman Nation, ŋuni n-lahi nyɛ CEO zaŋ ti Jilima Films. Jilima lan Aboriman nyɛla ninvuɣ so ŋun kpɛri zuŋɔ dabisili ŋɔ nti pahi the CEO of Kulichiri Films, Abdulbasit Kulichiri m-bala. Zuŋɔ dabisili ŋɔ m mini ba mali yɛltɔɣa pam ni ti yɛli. Tuuli ti yɛn yuli yɛltɔɣa shɛli nyɛla ti movie industry maa puuni kamani chira ayi chira ata m-bɔŋɔ maa yɛltɔɣa daa luna di puuni ka duɣiri pam. Hali this time gba di yaa chɛmi ka di piri buyi. Ti ni deei ti ku deei, ti ni deei ti ku deei. She ŋɔ maa gba she ti zali zaŋla dobili tia na m-pa shɛli ka o ti kpe di puuni cause yɛltɔɣa maa duɣira pam di ni nyɛ din sali kpɛrikpɛritiba bɛ daa yina bee bɛ shɛba daa yina ti yɛli ni tuma maa din pili tudu ŋɔ na di kuli paai yuun pihita, 30 years, m-bala ŋɔ maa ka a yi kana ti yuli saha shɛli kam zaasa kpɛrikpɛritiba nyɛla ban be wahala puuni. Wula ka ti yɛn niŋ ka lala wahala ŋɔ maa ka di vuugi? Di zaɣ yinga ka bɛ daa piigi ni di pahi tu ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. A lahi yina ni a ti ŋmaai sinii, a ni yɛn zaŋ kpɛrikpɛritibu shɛli ŋmaai lala sinii maa, di tu ni o baŋ li kamani tuma shee ka bɛ chani maa. Niriba ni ku chani o tuma ni ka goli ti kpi ka a mali laasabu zaŋ ti vaagi a bini la. Ni di yi pa tu ni kpɛrikpɛriti kam ka a lahi chani ni a ti ŋmaai sinii ka a miri kamani tuma shee ka a gba zaasa chani ŋɔ maa, at the end of the day ka bɛ ni tooi laɣisi laɣ shɛli ti a. Ka a gba zaŋ kuli yaɣa din yɛn wuhiri kaman kpɛbu maa puuni a shiri diri anfaani. Ni ti narrow everything ka ti pa ʒiya kpɛri kpɛri ti yɛn nyɛ laɣiri show leela producer ayi di bi niŋdi luɣili kam. Luɣili kam zaasa ban actiri sinii nima Kumawood n nyɛli, eh Ankara nim ŋɔ n nyɛli, Nollywood, Hollywood, wood kam zaasa din be dunia yaangi zuɣu kpɛri kpɛri tiba pɔi ka o yɛn kpe a sinii puuni shee o deei yɔri amaa tudu ŋɔ na ŋuna di kani. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, m pun yɛli kpɛrikpɛritiba shɛba yina ti ya ni ti ni pa ʒiya saha shɛli ŋɔ, ti ni ti yɔri taba. Di ti ni ti yɔri taba maa, wula ka ti yɛn yɔri taba? Ban saɣi ni ban bi saɣi maa, ban saɣi maa bɛ daliri nyɛla dini, ban bi saɣi maa bɛ daliri nyɛla dini. Naawuni gaafara zuŋɔ dabisili ŋɔ, di yɛltɔɣa ni ka ti yɛn kpe gabaadaya. Yi marhabi. Anabi Isa, Anabi Isa kandi na maa ka ti yɛltɔɣa maa leei o ni labina o kuli labina maa m-pali yɛli shɛba ni bɛ ni deei Shɛba ni ku deei Abdulbasit kuli chɛ banim ya ka a zaya. Ai, hmm, Anabi sallabu maa na ka ti ku zaya. Eh, ti ni zaya ni shee ka ti ku yo taba maa. Naawuni saɣi. So a daliri nyɛla din ka a bɔri ni ti yo taba? Eh, simple. Before ka a bɔhima bɔhigu maa, nyin pun naai li ni tudu bɔbili na tiŋ duya Hollywood, Nolly and Bollywood zaa. Eh, di nyɛla yɔri ka a yɛn deei so ka kpe ŋɔ ka ti ʒiya ni a di yo taba. Like it doesn't make sense. The same movie maa ka ti ŋmaari maa and even biɛɣu kam ti try mi ti yɛn ti compare la ti maŋa. Example, a yi chaŋ a forciri mi ni a bɔri ni a act ka Hollywood star, a bɔri ni a act ka Bollywood star. Eh, di tu ni a deeri yɔri kam ŋɔ ka actiri kam ŋɔ. A baŋdi ya shɛŋa. So, yɛ Tuma kam, binshɛɣu din boli tuma, di tu ni bɛ yo a. A baŋ di shɛm maa? Tuma kam, di tu ni bɛ yo a. Hali n yɛri moto king yi ʒiya a nɛma, o yɛn deela chaali. Ka namda shɛri ku gili kpɛna n-ti ya ni o shɛrila namda ka she ka deei liɣiri. Eh, so ka nyin ti yɛn nyɛ full movie actor bee actress ka chaŋ so set ka ti ʒiya understanding yɛn nyɛli ka o yaa ni o yɛn chɛbisi a mi ka maybe eh, ti tooi zoomi ka ti bari moto ni n-chani o yɛn chɛbisi a la fuel ka a zaŋ niŋ a moto ni it doesn't make sense. Ok, chaŋ na chuɣu ka nyɛ ka a bɔri ma n kpɛna yɛltɔɣa maa puuni. A bɔri ma nyɛ ŋɔ clearly ti mi ka a bela ninvuɣ shɛba ban support ni ti yom taba maa. And ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ kpɛrigu industry maa puuni niriba pam gbubimi kamani a bɔri naŋgban kpeeni ni ti be luɣ shɛli hali di yi ka yɛlimaŋli. So niriba pam yaa ʒimi ni a ka yɛlimaŋli yɛltɔɣa shɛli ka a lu bee yɛltɔɣa shɛli ka a du n-tam ka ku fira ti yom taba ti yom taba ka ti yom taba maa ka a ku bɔra. Wula ka a yɛn respond ti lala yɛltɔɣa ŋɔ? Tuuli n ni kɔŋ puhiri pam ka paɣi NTV tumtumdiba zaa naŋgban yini because saha ŋɔ maa nyɛla saha shɛli din kamani din mali bukaata ti artist. Kamani ti ni yɛri ŋɔ maa n ku dihi tabili ni ti dimba be TV kamani bɛ mali bɛ TV nim gbuni n ku lihiri ti ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli mi ka ti yɛri maa. A mi a gbaai mi yɛla shɛli kamani ŋun gabi o maŋa ka bi lihi paai ka yɛli ni kaman ti bɔrila din damdi shee, a lihi di lana hankali kaman o mini biŋkɔbigu hankali nyɛla yini. You see, binshɛɣu m-be biɛhigu puuni, a mini niriba yi ti tumdi tuma, kaman ka bɛ daa bi lihiri gbaari tuma ŋɔ, ka ti pa lihiri gbaari tuma di zaɣ maŋli, ka yɛli a yi bɔra nyin be ka ŋuni, di tu ni a doli bihi maa ni yɛli yɛltɔɣ shɛli maa. And ti ban vihi. N-nya ka ya ni ti yom tab maa, bihi n-nyɛ ti, ti ni yoli kpɛm na industry maa puuni. Ban mi zaya ni ti di yo tab maa, ban daa pun kpuɣi pili ha zali, ban ku pili li zaŋ kana zuɣu, bɛ ni yɛli ni 30 years maa, bana m-bala, ban pili zaŋ kana hali ni zuɣu ŋɔ. So ti yi bɔhi ba, kaman yaa ti yom taba, bɔzuɣu ka yi je ni ti yo taba? Bɛ yɛri ti ni bɛ ka hujja ni ti yɛn saɣi na industry maa ni because di ni wuhiri ti mi ni kaman ti yi zaŋ yo kpɛhina tuma maa puuni, di saha bia kam pa yɛn deela laɣiri. A ni understand bɛ yɛli shɛm maa? So di yi niŋ ka a bukaata gbaai bia, so dole n-nyɛla ni bia maa chaaga ka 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 eh ka tum tuma. Kaman ti tuzo paɣa ŋɔ ni chaŋ ku be Ankara n-ʒiri kaaya ŋɔ, pɔi ka o ti yɛn ʒi so ka o yɛn guhi o, dila maa yɛn booni mi, a yi ʒi n-tahi a la ka a yɛn deei. A ni understand ka a ʒibu m-bala ka yɛn ti bukaata kpuɣi ma chani movie, full movie m-bala ni yɛn tuhi paai a nyɔri. So kaman mini a bi di daa ka n gba ku ka hankali, man gba ŋun ku chɛ o ka n gba ka hankali ka yiɣisi dola. So ka hankali tuma m-bala. Ka a kpaŋ ka ti industry maa di yaa na bi saɣim ni ti tooi yo because ni ninvuɣ yino yɛn zaŋ kaman niriba 30 ni a ti yo bɛ zaa. A kpaŋ ka industry maa ti na dii kali a yaa. Naawuni zuɣu ti yaa garila a zuɣu. Naawuni zuɣu ti yaa garila a zuɣu. Maa mi yaa story kam malila din chani shɛm o. Understand yo? Ti yɛli ba kaman yaa ti yom taba maa, maa mi ninsal actor kam malila o personal bini ka o kuli beni. A yi bɔri a yi chaŋmi ka a mini maybe a mini actor maa ti di fiila. Ŋuni yɛn wahi price shɛli ni yɛn deegi ka a ka. Understand? Price maa yi nyama ka a bi yo, di mi yi bi nyama ka a yo. Understand yo? And so ti problem maa ni nyɛ shɛli nyɛla kaman yaa like ti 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 suhu kaman pumpɔŋɔ ti pa zaɣisimi. Bɛ ni yuusi ti shɛm maa, bɛ di lan yuusi ti lala. Ti ni daa ŋmaari shɛm kaman ti daa pun yonyɔ taba, a ni zaŋ n daa ŋmaai a daa ŋmaai ti ma yoli, ka n gba ŋmaai ti a yoli. So ka pumpɔŋɔ ka ti pa ti zani ha, ti yɛn ŋmaai shee ti deei tab laɣiri. A ni yuusi ma baa ka. Abdulbasit, let's look at a kuli daa yu industry maa ni pam a 10 years, a ni kuli niŋ active. Ka so ŋun tooi niŋ 30 years, a bi tɛhi ni o mali experience lala nim maa mali experience kara so mali ti nya binshɛɣu like bɛ ni ni ninkurigu ni ʒini tiŋ ka nya shɛli nyin bia bɔri nyin tum ti ba Naawuni zuɣu ʒiri a wari maa na fahim so la ilaha so a kpaŋ ka di nyɛla kaman ban ni mali experience shɛli maa bɛ mi kaman industry maa yaa na bi saɣi la. Paɣa so maa di nyami ŋahili maa domi di nyami ninkurigu ni ʒini tiŋa ka nya yɛli suŋ shɛli Eh, nyin bia bɔra a nyin dum ti a o ku zi o ku ʒini eh, ninkurigu yi ku ʒini tiŋa ka yɛli ni a lu a lu a lu goota ni bee a du tia zuɣu luna ka di o ʒinila tiŋ ka nyɛli hali nyin bia a ku doya gba ka na bi baŋdi a mi ni a du luna a gbali ni kabi so yaa bini maa yaa bɛ yaa yaa ni a dɔɣirila bia ni o ti gari ka ti leaders maa yaa ka bi zaɣisi ni ti di gari ba that is the only difference di zabiri Simple like eh bɔzuɣu ka n ŋɔ daa bi niŋ ka n ŋɔ ti niŋda and ka n yɛri one thing yaa a nyɛ movie industry maa eh a bɔri maa ni yi yɛri ba binshɛɣu bɛ baŋ ni ti bi yɛn yɔri taba eh bɛ ku bɔri ni di nyɛ kpariba hali lala zuɣu ka ti banim bee ti yaannim daa yi dɔɣiri bihi pam maa bɛ varila bɛ yiŋ bihi ka va bɛ paɣaba a baŋ di zaa so a yi va a paɣaba ni a bihi zaa niŋ dinni ka yi pa yɛri ma ni ti di yo taba n understand a but I'm looking at it kaman A ku yuli background maa o kɔŋko bala, o legacy maa di yi ku naai ka wula, o yɛn labimi ti be o tihila tuma ni bee ka o labi ti wari ti o daa. A baŋ ya shɛŋa? Ɛɛn, ni tahiri maa la, n nyɛla movie producer ka nyɛ editor. A baŋ ya shɛŋa? N specialize mi in visuals. So maa ni tahiri maa yaa, a ni ʒiya tahiri ni ti di yo tam maa, di yi nyaŋ a, a mali a ni yɛn niŋ shɛm. Di pa shɛli din nyaŋya ka na bi nyaŋ ma bee di yi nyaŋya di yɛn booi la n tuma maa because yaa Yinim kaman mali nyari laɣiri. A baŋ ni man nyarila n laɣiri through you ni specialize in binshɛɣu m-bala. So like yi bini maa hankali ku tooi deei li tiri yo tam maa like ti yɛn saɣim la tuma a ni saɣim la wula yi hali master a yi wuhiri bihi tuma a yi ʒi ba chaŋ tuma maa ni a yi deei laɣiri a bahiri ba. A bɔri maa ka a bɔri maa a kpaŋ ka di nyɛla kaman kaman ninkura ni ban daŋ industry maa puuni bɛ shɛba ni tooi fiiliri kaman Wula ka yi nya lala idea ka bɛ zaŋ paai ba bɛ yinsi nti zaŋ sɔŋ ba ka bɛ zaŋ ba hankali pahi yi possibly ka bɛ ban zaŋ li yina a kpaŋ ka di nyɛla kaman bɛ believe kaman yi pɔra din yi yɛla bɛ na din taɣiri You see, chɛ ka n kana sometimes yaa kaman soli gabu maŋ bɛ yiŋ ka yi ni so zaŋ hankali paai o naba. Yes. Understand? A yi ʒi a yiŋ ka yi ni kaman ti ni tɛhi nya idea shɛli ka zaŋ kana a yiŋ n ti ka a ti niŋ li. A ku tooi niŋdi binshɛɣu. La hooli ŋɔ di kana ni o tibili sɔŋ ni ka a start N ŋɔya a yi be a yiŋ ka tɛhimi kaman ti ni tɛhi gbaai shɛli n kana ti yɛla ni binkɔbigu nya a mi understand di pili kaman man turila so man naɣ man na ʒini turi so and n bi yɛrimi ni ninkuri so nyɛla ŋɔ nyɛ ŋun tɛhira a yi nyɛ ninkurigu ka tɛhimi ti ni tɛhiri shɛm maa ti ka hankali nyini gba ka hankali a mi industry ŋɔ maa northern movie industry shee di kpi and ka labi neei di mi kpi ka labi neei maa ti ni pu tab pam A mi understand a ti yɛli din buta ma Naawuni zuɣu hali saŋa ni la di pun damla mini ti and ti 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 yɛri hali ti zaya buɣiri ma gba ti yɛn fiɛbimi you see binshɛɣu m-be biɛhigu puuni ka di tuni kaman bɛ doli li n ŋɔya di tuni ti tumdi tuma maa ka mali hujjanima kaman yaa kaman ni ʒiya ŋɔ n nyɛla ninvuɣ so kaman ni na ʒiya ŋɔ m malila alaafee understand yo to pumpɔŋɔ suhubiɛɣu yisa ka alaafee tuun bo ka n tum booni laɣiri zuɣu ni di dihi n family. A ni understand So ti yi yɛri ka shɛba gba gabi bɛ maŋ m-pahi shɛba zuɣu ni kaman ti di shiri yoma. Ti ni su a, one, ti ni pun active films maa hali ni before ka pun gbubi ti nuu ni biɛla. Man ni tooi su 50 million n sani bɛ yi yɛri ni ti di yoma eh ka yɛli ni ti tim tab 20 siri mini 15 siri bee 10 10 siri la. Man yi taai ni man ni gbubi liɣiri 30 million bee 35 million n su n sani yaha. Ka nyin chaŋ ti nahi nyɛ 9 million ka na kɔŋ movie ŋmaabu a su gbaai kɔŋ yɛn zaɣisi o. Man mini a yu pa yi. Understand yo? So din chɛ ka n tahiri yɛtɔɣa maa kanna ka shɛba beni ban na bɔri yuli ka kamana to ti ka bɔri ni bɛ kpɛna bɔra pam bɛ gba chani ti paari kpam n supportiri n gɔnim maa ka ni no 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 ni tiri yɔ taba mi wa bunkoo nyɛ nyɛ ŋun nyɛ bɔri yuli kana ka yɛn tiri yɔ taba tin tahiri maa di yi niŋ nyaɣisim zuɣu m pɔna kama ti ni na yɔri tab kama 2 2 million 3 3 million 4 4 million di zaŋ ti kani ka so chaji 50 million 100 million bo o yi deeli su Naawuni zuɣu bɛ yɛn yɛli ka di ŋmana kaman la shɛba daa zaŋ o zuɣu a ni daa zaŋ yɛla shɛli maa so yaa ti bi yɛli ba yɛn ti gom huuhaa a ni zaŋ yɛli so yaa ti yi bi pili bini maa ka di milisi Naawuni ti ku tooi niŋ hali zuŋɔ to dali n mini one of actors maa puuni so daa meet tab chaŋ m boli o yuli gbaɣani ka o yɛli ma yaa ma tinim chaŋmi ti mi ban bala ŋun wuhi ti tuma maa o bi saɣi ti ti ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa understand ya ka gba mali hujja din tahi ka o bɔri ni o saɣi ti ti ni yɛri shɛli ti mi gba yi bo a hujja maa yɛli ni o bee like o kuli yɛli ni o bi niŋdi ni o yɛli ti asa di mi ni tum o yɛli ti because ala ti ni tooi tɛhi shɛli ka a bi tɛhi yɛli a mi understand ya ti ni tooi tɛhi shɛli o bi tɛhi yɛli so ya o yɛli ya like no kama a bɔri mahim yi yi tɛhi binshɛɣu di ku niŋ Ŋun yɛltɔɣa zaa ni di ku niŋ ka ti n yuli ya chairman pahi zuɣu ka no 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 di ku niŋ you see asa n ba shɛli o malila o hujja a mi understand ya o malila o O mi na bi niŋdi o mi na bi niŋdi di ni tum o yɛli Okay lala bini maa ni and bɛ mi nya chɛ ka n kana bɛ mi nyɛla bɛ niriba ayi Naawuni zuɣu ni o niŋ actors zaa yi ku laɣim Ka ban dii ku yina ti zali a, ti pa yɔbiya taba final so bi leei yɔli ti to ti yɛn yɔli taba. A yɛn ti ba yɔli baɣa ŋɔ ni ti ba Alhaji Rashid bɛ ku second n tuba final ti yɛn yɔli taba. So ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ lala niriba ayi maa ban Ɛhɛn ban ku zaɣisi ni ti di yɔli taba ka gbubi ka gbubi hujja ni zaa bɛ mi yaɣi ti. Ok n na bɔri ni a hooli ŋɔ with that ka Abdulbasit respond ti lala yɛltɔɣa maa ka naan kana n na bɔri ni bɔhi question shɛli. Ka a answer ka di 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 qualify last time Abdulbasi respond ma. N yɛli mi ya i film film like di anfaani ti bi yɛn dola ka di ʒiya kaman pɔi ka a kpe industry maa nyɛ ti yɛn di anfaani shee a ŋmaai movie bee a leei producer to ku kalima how many actors ka ti mali so ka di ʒiya Kafin ka yɛn ti yɛn benefit binshɛɣu shee a ŋmaai movie so Lagos maa yɛn zaya ni shee sokam shee a ku yina a maŋmaŋ zuɣu n-ti ŋmaai movie ka naan tooi make money di saha wula movies ka ti ni kaman kali number maa Ti gari 2000. Ti gari 2000 so so yaa m mi ku tooi be tuma ni ka a expect-iri a eh ni kaman example ka example carpenter n-nyɛ ma ka di yɛn nyɛ line Maa biɛɣu kam kuli chanila tuma ni ŋɔ nti kpahiri niriba yiya ni binshɛɣu kam ka di ʒiya pɔi kaman ti yɛn nya laɣiri bee kaman ka n ti yɛn deegi m bihi ban ku kpahi ma shee one year time ka a ni tooi tum example ni wuhi shɛli di yɛn ʒiya ni shee sokam ŋmaai film ka nya laɣiri kaman ti ni galisi shɛm maa shɛba ban ti yɛn ŋmaai one year so ŋun ku kom bɛ baŋ maa hali ni a year time ti naan ŋmaai film. So like it doesn't make sense. But yaa o yi kana a set maa ka di nyɛla a yɛn yoomi a ni yɛn tooi binshɛɣu biɛla maa yaa o yi zaŋ kuli o ni tooi yɛli a mi ni chaŋ tuma ni maa ni ʒi binshɛɣu kuna m-bɔŋɔ bee kaman a mali ninkura yiŋa ka a ba ku yɛn ʒiya ka a ni a chanila tuma ni n-chaŋ ka ti kuna ka bi ʒi binshɛɣu kuna. Like a yi yuli hankali bi deeri so yaa ti yɛri maa like di tu ni bi gba zaŋ bi hankali sɔŋ tiŋa. Ka yuli a bihi ŋɔ maa bɛn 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 like bɛn yɛri binshɛɣu maa bo hankali o yi be din ni bee kaman yaa bɛ tim ti hujja yiŋga like yaa o yɛri shɛm a ni ti yɛn saɣim like yɛn saɣim la bihi maa yɛn saɣim la yɛn saɣim o bi yɛn saɣim ba yi ti kpari groups bee groups ni beni like example yi be kpɛŋɔ ka a bɔri maa n-tibili ti ku nyɛra ka so mali girlfriend ka o nyɛ actress ka o yɛli yaa zaɣila di lan act di yaɣiya ka o ku yɛl o ka n yi bɔhiri yaa Where on earth ku yɛli ma di shɛhira yiŋga? Ka ti zaa yɛlila ti paɣa gba yɛra. Ti zaa ŋɔ ku yɛli ma di shɛhira yiŋga ka girl yaa ka o nyɛ nurse ka o yidana yɛl o yaa bee o boyfriend ka o yaa di lan tum nurse tuma. Di lan tum nurse tuma. O ni tooi ti o la. O ni tooi ti o la. So yaa acting maa o bi nyarila binshɛɣu o bi nya like o bi nya din benefitiri o binshɛɣu di zuɣu ka o yaa ni o chɛli li ka chaŋ ti bo tuun shɛli tum. Ok a a bɔri maa actor kam malila master actor kam malila o ni doli so yina. A bi kpahi ka di nyɛla a kpaŋ ma fiiliŋ kaman a wula ka yɛn di wahala n-wumsa ka a zo ka biɛɣu bi ne ka a ni maan yoma pɔli ka naan yuusa ka ni di wahala shɛm. A bi kpahi ka di nyɛla lala yɛlli ŋɔ din nyɛ bɛ yɛli muɣisirili ka bɛ yɛli ni bɛ saɣi ti because if lala gbaɣi ni yi believe kaman ŋuni n-wumsa ka a ti zaansa shɛm ŋɔ ka biɛɣu bi ne ka o yɛn yuusa ka a yɛli ni o shee yi di daa like a bɔri maa. N waya kaman N da bi nyɛra a question. Kaman ya a wuhi ma la acting nyin wuhi ma acting ka biɛɣu bi dee ka a bɔri ni a film ni ka n chaajira like hankali ni tooi deei luɣili kam zaa sa bi tɛha ni hankali ni deei. Di ku yɛn deemi zaa. Ka a wuhi ma tuma. Hali ti wuhila bi shɛba tuma. N ka na ka o daa chaajami ka wuhi a tuma maa o daa chaajami ka wuhi a acting. Naawuni zuɣu ni ŋma ŋubi shɛŋa ti looi ku tooi kalli. O ni ŋma ŋubi shɛli ti maa n ku tooi kalli. Ni yɛri shɛm maa, looya gbaŋ ŋun daa pun nyɛla o looya gbaŋli zaya. Ka a gba maa na yiɣisiri na. So ŋun daa pu shɛli shɛm maa o daa charge a. That is the question, o daa charge a. And so wula ka nyin ti yɛn like ŋun ti yɛn yuusa ka a charge o? Di tu ni charge. Ok, bɔ zuɣu n-tu ni a charge o? N baŋsim maa zuɣu n-tu ni charge o. Like, bo, ok, di yi niŋ ka di nyɛla n ŋmaarila movie ti looya gbaŋli ka di qualify ni looya gbaŋ zaŋ ma pa poster zuɣu. Di saha di tum loyi baŋ m mini loyi baŋ niŋ business ku yɔɣu ni. A mi understand a? Man ni di paɣa n suhu ka o tima laɣiri ka yo boss man di saha ya. Din be di kuŋku understand ya ba? Ba a yi business kaman in terms of business ŋun daŋ karili. Ka n kana kaman a mini laɣ zuɣu ni nyɛ daŋ ŋɔ kaman yi nyɛla brothers understand ya ba? So Naawuni zuɣu a mini laɣ zuɣu ni tooi niŋ ba ka a chaai laɣ zuɣu. Di ku ka yɛtɔɣ shɛli bɛ kɔya family bɛrimi ka naan chɛ business side to n zo n zaniya a zuŋ kama a yulila phone store n kɔhiri iPhone nima ka di lahi zaŋ to jɛri pun ti pii iPhone maa yɛlim ma di niŋ ka o ku tooi chaŋ ti pii iPhone n su ŋmaligi din niŋ maa in niŋdi movie business definitely di su ni o zaŋ a maa movie ka yo a di nyɛ nyin feel like bro di saha Understand yo di saha gbaam maa asa ba ti yɛri ŋɔ ya n ti lan bɔrim ni binshɛɣu filimsi nim maa ka di chɛ wuhubu daa maa yɛli maa di affect ti pam n ka di nyɛ yob yob ni kani maa zuɣu tahali ka di affect ti maa ba di ni niŋ ka di nyɛla kamani yob yob biɛni ka di nyɛla a yɛn ŋmahi movie a ni tooi diri li kpa 150 million 200 million 300 million a ni take time ni movie nim maa yihi maa understand ba a ni tooi lihira movie industry maa puuni Naawuni zuɣu a yi nyami ka kaman ŋmaabu wuhi a maa ka di film ka ti kpa take time ka yihiri movies maa na understand yo ka di viɛli ka ti mi so shɛli ka producer kam mi so shɛli o ni tooi doli ka di kahi o laɣiri but a yi ʒimiya ti ku chaŋ locations nim pirigili M po Naawuni zuɣu ni ka bɛ duɣi bindiri shɛŋa ti ti. M po ni hal ti yiŋa mali ni zaɣ dini Naawuni buɣim ma. M ma pɔhim zuɣu ka yɛli ma, A ba, mani, mani na ʒini di bindirigu ka nimdi ka. Ba location shɛŋa beni n yi ka laa chɛ maa ka ti chaŋ ti di bindirigu eh Naawuni zuɣu ka nimdi ka hali shɛba ni tooi di shinkafa eh kaman kuli chɛ ka n kana kaman yaa alibarisa na yɔhi lahi nyɛ binshɛɣu kam Naawuni hali shɛba ŋmahirila movie ka a di bindirigu maa kaman ka a kuli di bindirigu bee ka a kuli pooi bindira ka na bi nya alibarisa ka bi chirigi li. Bindirigu puuni. Ka kpɛri yɛli mi naanzuu ŋɔ ku nyɛ. Yɔna sa, Naawuni bɛ ti gari na m po Amɛriya Naawuni zuɣu ti labisila shɛba bindira n-sɔŋ ba location. A ba wula ka kaman wula ti yi ti actors? Bo n-nyɛ ti Naawuni hali ninsalinim mali binkɔbiri o ŋmarila va maŋa tiri ba ka bɛ ŋubira. Di bahi bahili kaman ti ban nyɛ ninsalinima ti ban yɛn kana ti bo liɣiri taha. Bɛ pirigili a yi ʒirila bɔhi ba bɛ pirigili Naawuni zuɣu bɛ locations kaman ti ni chaŋ ti da Abba sali kama sa diri o maŋ kama o tuma shee. Di saha o ni yɔra gba hali bindirigu maa ni bi nyaɣisi ŋun To gba paɣa maŋa yi niŋ kama diri niŋ ka di ka ti tuma tiri baki dini ka bira ka ninkuri maŋa ban mali ariziki kpɛna tuma puuni ka a dee nyɛma n be South Africa n be US n be Germany n be ŋɔ n be Switzerland kama ka ti boli ma location ka n kana ka vu n ji wa gɔŋ kana bee kama radio ba bee bɛ tumdira a ni tooi yɛli ma ni kaman a ni tooi zaŋ bindiri shɛli a ni tooi shɛli bindirigu ti ma to ti ku chɛ di zaa ka ku chɛ ti yuŋ actors maa vuri bi niŋ kaman actors maa zaa yi jɛndira ŋun tooi ku chaŋ Ankara n ti zaŋ Majid Michel kana yɛbu ka di ku nyɛla kaman o ŋmala STC ti Majid Michel ni o kpɛm kana kpɛ. No o ku saɣi o ku saɣi kpɛ. Kaman actor ŋɔ ka ti Lihi to to bu bɔ ti ku chɛli a yi bukila flight to ka tom bo hotel to ka o tom kana ka package o bindira mali to e abba yi chuɣam ti bɔ. Ok a Abdulbasit a saɣi ti a ba n-nyɛ m ba Fulani a saɣi ti ni m ba Fulani yɛn ŋmaai sinii ka bɔri ni a actiri puuni ŋun yɔmi Yes. la. O yɛn yɔma mi yaa listen yɛn yɛli yes maa o yɛn yɔma mi ka n zaŋ liɣiri maa di o. A mi a ni binshɛɣu, o yɛn yoma mi ka lahi ŋmaligi n-di liɣiri maa. Ni di yɛri a yɛltɔɣa shɛm a ni yɛli ni bɛ like yɛltɔɣa pam zuɣu ka ti zabiri maa. Yi hali tuma maa kamani yɛli ni loya gbaɣa ni n-train o bɔŋɔ ti bɔri ni yi baŋ a yi hali di bi trainiri yoli group kani ka a kpe group n-ka a ti lala di bi trainiri yoli. Di zaa ni yɛn kana maa yaa di yɛn make-la tuma maa expensive. Ŋun ku tum o tuma ka di ti nya o, ŋun ku chaŋ fertilizer bɔhimbu ka di ti nya o, n-duhi yili yoli ka di ti nya o. Actor nti nyɛ o, o ku kana ka a kɔhi form maa ti o simple. So yaa paying actors din make la tuma maa expensive. Hali man gba bee lan train a bɔri maa yoli because yaa o yɛn deei la yoli. A bɔri maa mi kana rehearsals ka o yi bɔra fine kamani ti ni niŋdi li shɛm meeting day ni tooi paai ka so bi kana. Yes di ka benefit shɛli ti o zaŋ li mi leei part time o zaŋ li mi leei hobby yi bɔra ka n chaŋ but yaa o mi yaa tuma ni ka n chani. A baŋ shɛm tuma ni ka n chani maa yaa Kaman hal bia daa yɛn yɔri a bɔri maa, o ni zaŋ time shɛli m-meeki yuli n-ŋoori meeki li daadaadaadaadaada. A baŋ shɛm, a mi like n nyɛ laɣiri maa, a bi a bi a bi a bi heat paali, a bi act paali, a bi tooi paali. So a yɛn struggle mi ni a paali. N ŋɔ yaa bia lan chaŋ ni o ti join maturity, o yi chaŋ ni o ti join jilima, a baŋ ni shɛli jilima ka meeting day Saturdays bee Sunday, di nyɛla di production house ka di niŋdi di auditions ka mali di rehearsals ka o yo minimum of ti mi kamani ya ŋɔ film schools ni deeri shɛm 6 million, 6 million film ka so ku kana ti ku rehearse hali ni one year. Ya film bi taala bi ku taala 6 months ni a zaŋ bɔhim film ka act ka deei yɔri. Amaa di ka n-zaŋ a di wahala kaman kpɛm ŋɔ ti niŋ shɛm, o yoli kpɛm na ka yi mal o ŋmaari filim. O yi ni make li cheap, o ni kpɛna ka yi mal o ŋmaari filim maa, di yi pa shɛli 10 cedis ka o da phone ka di yi 20 cedis. Ka kpɛna ma dini yɛn chɛ ka a tooi ni shee 2 years time ka a ni tooi zaŋ o ŋmaai shee o paai 6 years. Ya ŋɔ yaa ti na mini ʒiya ka bɛ yɛri eh ti actress ŋɔ paɣaba so ka o yɛri young producers maa shɛba. Well bɛ ŋɔ maa ti bi yɛn saɣi la ti ni ku ʒila kpɛ ŋɔ ka yi kpɛna di ka so shɛli like di ku nyɛla a yi mali baŋsim maa is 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 di nyɛla exposure tuma ka a kana n-ti baŋ a ni niŋ shɛm n-nyɛ a yuli ka yina. Ok. Di chaŋ viɛnyɛliŋga a ni na ku wumdi shɛba damli maa, a bɔri mahim mini Abdulbasit Kulichɛri m-bɔŋɔ maa zuŋɔ dabisili ŋɔ mini ba niŋdi program maa n deei ka bɛ daa deei hankali pam bɛ submissions maa ni. Ti yɛn deei la taliŋ ka labina. Piligu, I woman piligu, walaya an start to kugu, kugu, yeah. I woman piligu, I woman piligu, walaya an start to kugu, yeah yeah, an start to kugu, yeah yeah. Paɣa gbaai dali lahiʒibisi ka zaŋ buɣisi o yidan daadua nyɛla Naawuni tiligim o paɣa, ka o paɣa daadua mi nyɛ Naawuni tiligim o bia. M ma, ni yɛn be dundɔŋ ŋɔ ku mali suhudoo, n zuɣu yɛn suhi a mi. Chɛ ka a daadua be n zuɣu, ka a daadua gbaai takahi gballi ti ma m ma ka n looi takahi. Dinzuɣu m manima, miisim ku paaya dabba ya, naɣila di nyɛla din yɛn kpaŋsi yi imaani ka yi samyoo sa ti galisi. Paɣa yi bi nya suhudoo o yidan sani, o nyɛla o bia ŋun sani. Jɛrilim ka a tum ŋɔ puli yihibu nyɛ dini? Naawuni zuɣu 25 mil, hal ninsal ku mali 25 mil ka chaŋ ka di barigi, ka o yɛli dini sa? N yi nya n zo maa, n yɛn tooi la tia ka zaŋ o shɛbi. Ka o kpɛri yɛla ni, A kpɛri yɛla ni a nya ma. M ma, salinim yi bi nya a kpaŋmaŋa, Naawuni ŋun ni nya. M ma, wahala, biɛrim, takahi ni vi kaman di dooyili, di bahigu yɛn nyɛla lari. Naawuni tim ti nyɛviya ni alaafee ka chɛ ka soya bugum ka ti lee nyɛ tab kpaya. Yɛlimaŋli, m ma dim wahala pam. Teacher Nusra Naawuni alibarika niŋmi a yɛla. N ʒiya nti teei a ni daa gbubi ma shɛm. M bi yuri mi ka nintam paai n nina. Kaman pani kani ka cho biili. Ŋ-ŋɔ n-di bahi yoli, ŋ-ŋɔ n-di bahi yoli. N shikuru polo, a wahala. Bindirigu nyɛ n di a wahala. N kpee zuŋɔ, n kpee biɛɣu, n kpee dali, daachɛ kam, to m sani ka yɛn gbɛra. Daba nyɛma munaafichi kurili. Maŋmaŋ pini, n Duuma ti ma pini, oh, maŋmaŋ pini, Kpiɔŋlana ti ma pini. Mama, 3 and 4.